Црауы хъӕубӕстӕ чи сты, уыдон ӕнӕхъӕн районӕй ис хъӕутӕ, фӕлӕ ӕппӕтӕй дынджырдӕр хъӕу. Ерӕй мӕнӕ афтӕ дуарӕй дуармӕ куы зӕгъай, уӕд дзы ис 680 хӕдзары. О, цӕрджытӕ та дзы ис 1680 адӕймаджы. Дыууӕ цырауы иумӕ Гӕззаты ӕмӕ Цырауы хъӕубӕсты ӕмӕ сӕ афтӕ хонынц Ног Цырау, Гӕззаты хъӕу ӕмӕ Зӕронд Цырау, мӕнӕ нӕхи, мӕнӕ зӕронд хъӕу Еркӕммӕ стӕм ой. Ацы хъӕу сӕ фылдӕр сты Уӕлладжыры ком. Йе фыццаг ӕрлидзджытӕ ардӕм уыдысты Агънаты, ацы хъӕумӕ. Йе уӕртӕ фалӕ сыхмӕ куы бацӕуай хъӕды сыхӕй хонынц, йе хъӕу кӕцӕй байдыдта, уыцырдыгӕй ацырдӕм рацыд йӕ арӕзтад. Ӕмӕ Агънат ӕрцардысты ӕппӕты фыццаг, стӕй Созӕтӕ, стӕй уӕд Бицъотӕ, Черчестӕ, Хъайттатӕ, В общем, афтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл куыд хӕстӕджытӕ уыдысты мӕ хъӕуы ӕрывӕрд сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, афтӕ сӕ хиуӕтты сӕхимӕ ӕлвӕстой. Иу ныхасӕй, ды цы мыггӕгты кой ракодтай, уыдон иууылдӕр сты Цъамадаг. Цъамадаг. Цырауы хъӕубӕсты Уӕлладжыры ком, Цъамад, Дагом, Ксурт ӕмӕ куыд уӕлдӕр, афтӕ. Йӕ туалтӕ Урсдзырдӕй дӕр нӕм ис гайтӕ, ахӕм мыггаг дӕр нӕм ис, фӕлӕ в основном стӕм Уӕлладжыры ком. Ӕз райгуырдтӕн 1963 азы Цырауы хъӕубӕсты, именно мӕнӕ ацы бынаты. Ацы бынаты. Мӕнӕ Ерысы уаты бадӕм, ой бынаты уыдис зӕронд хӕдзар самандурӕй амад. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ уыдон не рвадӕлтӕ сты. Сӕ фыдыфыд ӕмӕ мӕ фыдыфыд сты хӕрзыфсымӕртӕ. Ерман ӕмӕ уӕллаг фарс уыдон хъайттатӕ сты. Уыдоны уӕллаг фарс уыдон бицъотӕ. Ме ртигъыл цы хӕдзар и бицъотӕ кӕмӕй зӕгъын, фыццаг нӕ фыд уыцы хӕдзар сарӕзта. Фӕлӕ ӕртӕ фсымӕрмӕ ӕртӕ хойы. Тигъыл цы хӕдзар и, уый? Фыццаг йой сарӕзта. Фӕлӕ цотӕн сӕ хистӕр уыди. Ӕмӕ мӕ фыдыфыд Мамсыр хуынди, мӕ фыды ном хуынди Алыксандр, йӕ кӕстӕр Зелым, Зелымхан, уый кӕстӕр Юрик. Ӕмӕ Зелым ахуыргонд лӕг уыди, уый юрист уыдис ӕмӕ Азийырдӕм афтыди. Фӕлӕ ам баззади кӕстӕр Юрик. Цыбыр рӕстӕг куы рацыди йӕ ацыдыл Зелымӕн, уӕд мӕ фыдыфсымӕр дӕр уырдӕм ахуыдта, гыццыл асмӕ хъӕрзыдта. Мӕ йын йӕ климат баивӕм, зӕгъгӕ. Кӕстӕр ӕфсымӕр Юричы куы акодта, уӕд уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ баззадысты уым. Фӕлӕ ма мӕ фыд фыдыуӕзӕг нӕ ныууагъта. Хуыдтой йӕ. Мӕ фыд шахтӕйы бакуыста 10 азы, стӕй йӕ уӕд шахтӕйы куы рацыдис, уӕд мын ам колхозы куыста. Нӕ колхоз раздӕр хуынди Раздзог, ӕмӕ йӕм куыста галтыл, бӕхтыл. Стӕй уӕд шофыры дӕсниадыл фӕцис ахуыр ӕмӕ шофырӕй кусын байдыдта. Кӕй хӕрӕфырт? Ӕз дӕн Ӕлборты хӕрӕфырт Хаджумар Езетхан, Татьянӕ уыдис, куыд уын ӕй зӕгъон, орденоносец. Орден Ленина йын лӕвӕрд ӕрцыди, уыди хъугдуцӕг. Мӕ ам ӕнӕхъӕн районы нӕ, фӕлӕ йӕ республикӕйы дӕр уӕлӕ иу доска почета кӕй хуыдтой, уырдыгӕй йӕ къамыдтӕмӕ нӕ хауди. Татьянӕ мӕ мады хо, се ппӕты хистӕр хо. Уыдис депутат Мӕскуыйы Верховный Советы, фӕцис бирӕ уым. Иу хатт-иу ӕй равзӕрстой, стӕй та-иу уӕд йӕ рӕстӕг куы фӕци, уӕд йе нтыстдзинӕдтӕ чи сты, уыдон уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кодтой, мӕнӕ йе хсыры дыгъд, йӕ фосы конд. Мӕ та-иу ӕй куыд раззагдӕр кусджытӕй иу, афтӕ-иу ӕй ногӕй равзӕрстой ӕмӕ дыууӕ ӕмгъуыды фӕцис уым. Фӕлӕ ӕртӕккӕйы депутаттӕ уым бадынц, фӕлӕ уый фондз азы иу хатт йеддӕмӕ нӕ цыдис. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕрмӕстдӕр дзы иу хатт уыдис, внеочередной съезд кӕй хуыдтой, ахӕм, ме уӕд афӕдз дыууӕ хатты ацыди. Скъола дӕр ам фӕдӕн? Ам фӕдӕн, скъола фӕдӕн, Црауы астӕуккаг скъола. Ӕмӕ сымах зонут, махмӕ цы хорз ирон ахуыргӕнджытӕ уыдис, мӕнӕ цы хорз цӕстӕнгас уыди уыцы ахуыргӕнджыты рдыгӕй, уый куы зониккат, уӕд Уый уыди диссаг. Махмӕ уыдис ахӕм ахуыргӕнӕг Дудиева Варвара Сафарбиевна. Ӕз дӕр ын фехъуыстон йӕ кой. Математикӕ ахуыргӕнӕг, заслуженная учительница Российской Федерации. Уӕдӕ нӕм уыдис Темесова Раиса Александровна, химийы ахуыргӕнӕг. Уый 10 азы скъолайы фӕдӕн ӕмӕ дзы 4 азы начальник кълӕсты уыдтӕн, фӕлӕ фӕстаг 6 азы йӕ уже зыдтон. Ӕмӕ уый уыдонӕй хъӕрныхас никуы фехъуыстон, мӕнӕ куыд цъӕлхъӕр фӕкӕнынц ныртӕккӕйы ахуыргӕнджытӕ. Скъолайы рӕстӕг куы фӕцӕйцӕуай, уӕд никуы фехъуыстай, урок цӕуы, нӕ цӕуы. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Уӕдӕ уӕлӕ Хъыбызты Нинӕ, Созӕты чындз уыдис, Нинӕ Николаевнӕ, ӕмӕ уымӕн та-иу ӕртӕккӕ уын иу уац радзурдзынӕн. Уымӕн та-иу йӕ алы урок дӕр байдыдта 5 минуты сывӕллӕттимӕ ахъазын, ахуынд, стӕй-иу афтӕ сахатмӕ ркасти. Ныллӕг къӕсхуыртӕ сылгоймаг уыд. Мӕ йӕ сахатмӕ ркасти мӕ-иу афтӕ, сывӕллӕттӕ йӕ сабыр абадут, мӕнӕ урочы кӕй акӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу никуы нӕ, куыннӕ, ну, се ппӕтӕн ахуыр кӕнын сӕ къухы не фтыди, се ппӕт иухуызон не сты. Ӕз дӕр уымӕ мӕн афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ иттӕг хорз ахуыр фӕдӕн. Фӕлӕ мын мӕ мгъуыд аттестатмӕ куы ркӕсай, зрелости кӕй хонынц, уымӕ, Уӕд мын дзы дыууӕ три ис. Иннӕтӕ иууылдӕр сты хорз мӕйттӕ, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ гъеныр Иосифы ахуыргӕнджытимӕ ӕз ӕй зонын, абон дӕуӕн дӕ бон у абарын Иосы ахуыргӕнджытимӕ дӕ бинойнаджы. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, сгуыхтдзинӕдтӕ йӕм ис йӕ куысты. У. Студент уыдис Нырма афтӕмӕй цыппӕрӕм курсы куы уыди, уӕд ӕй Дигорамы скъоламӕ бацагуырдтой. Йӕ зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ ӕндӕр афтӕ ӕнӕуи дӕм нӕ фӕдзурдзысты, уӕд ӕртӕккӕ дӕр дзуриккой. Ӕмӕ йӕ бацагуырдтой ӕмӕ йом фӕкуыста бирӕ рӕстӕг. Йом базонгӕ стӕм мах, дӕр бакодтам, цот нын равзӕрди. Госсаты Маринӕ Кудзиевнӕ Йӕ мад Фатимӕ хины. Хорз каистӕ дын ис. Хуыздӕр нӕ хъӕуы ахӕмтӕ. Мӕ каистӕй ӕртӕйӕ сты хӕсты. Фондз ӕфсымӕры сты, фондз ӕфсымӕры. Ӕмӕ дзы ӕртӕйӕ сты хӕсты. О, мӕнӕ йе рхӕсты. Йом ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц, хъӕбатырдзинад ӕвдисынц. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ӕмӕ дзӕбӕхӕй сыздӕхӕнт. Хорз хӕстӕджытӕ уымӕй фӕзӕгъынц, циндзинады дӕр, зындзинады дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Сылгоймаг хӕдзары у ӕрддзӕст хъахъхъӕнӕг, тохонайы хъахъхъӕнӕг. Сылгоймаг хӕдзары у адӕймагӕн йӕ фылдӕр ӕмбис. Нӕлгоймагӕн йе стырдӕр амонддзинад у уый, ӕмӕ дӕ къухмӕ хорз сылгоймаг куы ӕрбахауа, йӕ уӕд дӕ царды фӕндаг уыдзӕни рӕсугъд. Уымӕн ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц нӕ зӕронд адӕм, уыдонӕй афтӕ хъуыстон. Сылгоймаг хорз лӕгӕй сараздзӕн ӕдылы, ӕнаккаг. Сылгоймаг ӕвзӕр лӕгӕй сараздзӕн хорз адӕймаг, ӕгъдауджын. Кӕстӕртӕн ын ис иу дзы уӕртӕ уӕ разы лӕууы Аланы хины Ирбег, астӕуккаг. Ахуыр кӕны университеты, Къостайы номыл университеты стоматологический факультеты ӕртыккаг курсы ис. Ис нӕм Давид, уый ис Сыбыры, Верхолазу, йом точы куыст кӕнынц. Новый Уренгойы, уый дӕр у Верхолаз, уый дӕр кӕны точы куыст. Хъуыддӕгтӕ сын ис. Давид у Гаглойты сиахс, ис мын внучкӕ. Хасан хистӕр фӕстӕдӕр бахъуыддаг кодта. Мӕ уыдонмӕ нырма ницымай. Мӕ мын Астӕуккагӕй ницы зӕгъдзынӕн. Ӕппӕлын хорз нӕу, фӕлӕ мӕ хистӕр чындз чи у, уый у удыгага. Мӕ уд дӕр ын нӕ бавгъау кӕндзынӕн. Оле Аланкӕй Уӕ зӕрдӕ уын кӕй балхӕдта, уый бирӕйы аргъ у. Хорз, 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 тынг хорз сты. Бирӕ кувӕндӕттӕй уый мӕ хъустыл ӕрцыдис ӕмӕ сӕ бӕлвырддӕр куы базонин, уый мӕ фӕнды. Мӕнӕ ацы Цырауы хъӕубӕсты куы рынцадысты, йӕ уӕд Хуыцауы дзуар равзӕрдис. Ӕмӕ равзӕрдис, ома Црауы дзыхӕй нӕ рацыди, Црауы конд нӕ уыди. Фӕртӕ-уӕртӕ ис Хъырупсӕгӕ, Алагиры ис Хъырупс, ӕмӕ йом рынчын адӕймаг уыд. Фӕзылдысты, фӕрафӕрс-бафӕрс кодтой, ӕмӕ сын иу хӕрзгӕнӕг афтӕ фӕцис, урс гал схӕссут, йӕ уӕ разӕй йӕ ауадзут, хиздзӕнис ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнут. Фыццагдӕр бынат кӕм ӕрхуысса, ёмӕ акусарт кӕндзыстут, бакувдзыстут Стыр Хуыцаумӕ ӕмӕ уын ӕз дзуапп дӕттын, зӕгъгӕ, уыцы рынчын йӕ къӕхтыл слӕудзӕн. Бакодтой афтӕ уыцы фӕсивӕд. Мӕ у ӕргом дзуар. Стӕй афтид Цырауы кувӕндон нӕу, нӕхъӕн республикӕ дӕр ӕм фӕцӕуынц йӕ боны. Цы рӕстӕджы вӕййы йӕ бон? Йӕ бон вӕййы июлы фӕстаг бонты. Йӕ хуыцаубоны фӕстаг хуыцаубон куы рыййафы, йӕ уӕд вӕййы йӕ бон. Йӕ тӕккӕ фарсмӕ ис Санибайы кувӕндон. Хлойтӕ йӕ скодтой, уыдон сты Дӕйыхъӕуӕй рацӕуӕг. Уыдонӕн уын ис Санибай хӕхбӕсты ис ӕмӕ Йосы кувӕндонӕй дур рахастой ӕмӕ дзы ӕртӕккӕ скодтой дынджыр кувӕндон, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Иннӕ кувӕндон уӕртӕ нӕ ног сыхӕгтӕ, ног цырау кӕй хонӕм, уыдонмӕ фалейы стыр кувӕндон и Джермохины. Уый дӕр у ӕргом дзуар. Цырауӕй дӕсмӕ дыууиссӕдз аз размӕ чи алыгъди, уыдон дӕр ӕм ӕрцӕуынц йӕ кувӕнмӕ. Уӕлӕ йӕ хидӕй ӕрбахызтысты фыццаг тигъмӕ. Куы рхӕццӕ уат, йӕ уӕд йом цӕрынц Бицъотӕ, Абхазтӕ. Мӕ йом дыууӕ ӕхсӕнгауы ис, къуымӕллӕггатӕй Бицъоты хсӕн, мӕ йосы хсӕнгау куы ныццӕуай, уӕд дзы ис Мады Майрӕм. Табу йӕхицӕн уӕд. Йе уыцы тигъӕй куы рцӕуай, уӕд мӕнӕ афтӕ комкоммӕ кӕцӕуай хъӕдырдӕм, уӕд уым та ис Алардыйы кувӕндон. Уырдӕм та фӕхонынц сывӕллӕтты, фӕкувынц ын. Ермӕнӕн нӕ хъӕуы кӕрон уым ис Уастырджийы кувӕндон. Табу йӕхицӕн уӕд, уырдӕм махӕн сылгоймаг нӕ цӕуы. Абоны онг дӕр, кӕд ма иннӕ Уастырджиты бынмӕ уже сылгоймӕгтӕ цӕуын байдыдтой, уӕддӕр мах Уастырджийы бынмӕ сылгоймаг абоны онг нӕ цӕуы. Хӕстӕгдӕр ӕм нӕ цӕуы. Ноябрӕн йӕ фӕстаг къуырисӕры вӕййы йӕ бон. Ӕмӕ йӕ уӕд алы хӕдзар дӕр хуыцаубоны галыргӕвдӕнтӕ вӕййы, мӕ алы хӕдзар дӕр кӕд галы кусарт нӕ кӕнынц, уӕддӕр дзы здыхсчы къафыртӕ вӕййы ӕмӕ къуырисӕр бон ныццӕуынц йӕ бынмӕ ӕмӕ дзы вӕййы стыр куывд. Ис ма Ермӕнӕ Джеуӕргуыбайы цы кувӕндонмӕ фӕцӕуӕм Уастырджийы бынмӕ, йордӕм куы базилай къахвӕндагыл, уӕд ӕппӕты фыццаг бахизгӕйӕ иу 20 метры онг куы ныууайай, уӕд рагъ фӕрахизгӕ ӕмӕ дзы ис дыууӕ бӕласы. Ӕмӕ Елиайы кувӕндонӕй хонынц. Елиайы кувӕндон уымӕн у, ӕмӕ рӕстӕджы бардуаг у, рӕстӕджы зӕд у. Уыдис хус рӕстӕджытӕ, йе къӕвдаджын рӕстӕджытӕ, йе уӕд-иу адӕм ӕрӕмбырд сты, мӕ Иосы бӕласы бынмӕ бацыдысты, сырх лентыл-иу бабастой, мӕ-иу скуывтой, уӕдӕ Елиа кӕннод-иу загътой фӕлмӕн къӕвда, йе-иу загътой Елиа баххуыс нын кӕ хуры тынӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ схуыдтой, ӕмӕ Ерманӕ мах стӕм ам Ныхасы уӕнгтӕ. Авд лӕппуйы стӕм Бутаты Аслан, Хъантеты Олег, Беккуызарты Казик, Кӕсӕбиты Аслан, Кӕсӕбиты Артур, Черчесты Олег ӕмӕ Кусуры фыртӕй хонӕм Казик йӕ ном, тынг хорз лӕппу, Йосы авдӕй стӕм уӕнгтӕ. Фыццаг афтӕ кодта, мӕнӕ мӕнӕм куыддӕр раст нӕ касти, пъалаткӕтӕ-иу нылластам, сывӕрдтам-иу сӕ, ӕмӕ-иу дзы уым дӕр фысымтӕ ис. Ӕртӕ лӕппуйы дзы вӕййы фысымтӕ, ӕмӕ-иу кусарт акодтам, ӕмӕ-иу йӕ уӕд куы фестӕм, уӕд-иу фӕстӕмӕ нӕ пъалаткӕты раластам. Ӕмӕ фыдӕлтӕ кувӕндонӕй ӕддӕмӕ ницуал хастой. Мӕнӕм ёй раст нал кастис. Ӕмӕ дзы йӕхицӕн кӕнӕм кувӕндон, ӕхгӕд сара, уже исгӕ чи нал уыдзӕн, ахӕм аивӕй кӕндзыстӕм. Нӕ. Аразӕн ӕрмӕджытӕ иууылдӕр сты цӕттӕ. Мӕнӕ цалдӕр боны Куы фӕрӕстӕг кӕна, ӕвӕццӕгӕн, уӕд. Майты цалдӕр боны уыдзӕни улӕфгӕ бонтӕ ӕмӕ дысон нӕм сход уыди ӕмӕ бафӕдзӕхстам кӕстӕртӕн, Иосы ӕртӕ боны уыцы сара хъуамӕ слӕууа йӕ къӕхтыл. Уымӕн ӕмӕ йӕ кувӕн бон уыдзӕни фӕстаг къуырисӕр майы мӕй. Имон, бантысӕд, ӕнӕуый паддзахады куысты кусыс? Кусын. Хӕдтулгӕйыл кусын, дынджыр хӕдтулгӕйыл. Дон ласын, уынгтӕ аив кӕнын. Мӕ куысты хатт у ахӕм. Ермӕнӕ асфальт куы февӕрынц, йе уӕд цыдӕриддӕр дзы техникӕ ис, цыдӕриддӕр йодоны донӕй ӕфсадын. Дӕ хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн уӕд, хуыцӕутты Хуыцау дӕумӕ кувӕг адӕм стӕм, дӕуӕй курӕг адӕм стӕм. Кӕй дӕм кувӕм, идӕм рӕсугъдӕй куыд хъуыса, цы дӕ курӕм, иннӕ низ нӕ маст хосӕн цы дӕттай, уыйбӕрц хорзӕх нын ратт. Уалдзӕджы къӕсӕрыл стӕм, Дӕ буарыхъӕд дын барӕвдаудзыстӕм, дӕ хъарм хъӕбысы дын нӕмыг ныппардзыстӕм мыггаджы номыл, фӕззӕджы нын ӕй хорӕй куыд радтай, ӕмӕ дзы чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ куывдтӕ куыд кӕнӕм. Нӕ уарзон адӕмтимӕ, нӕ уарзон сыхӕгтимӕ, хъӕубӕстӕ, сыхбӕстӕимӕ нын куывдты хӕринагмӕ чындзӕхсӕвты хӕринаг цы уа, уый дӕ амонд дӕр нӕ уӕд.